Bokajan Civil SDO ahin pen pherangke amei kephapon. Robert Ronghang pu abangphu inut sarpimar aphan katpon rapjoi. 17 angdeng Dongmukak Press Club amahang kethek arni ketalon pon. Chinthong constituency arat atum network kavedet ajoine abata bata kesung nang. Telepon niphai 25 arni, anerlo porphai 12 ra achitim malom pen, amethang asai hem along Bokajan SDO Civil ahin pen pherangke amei phapon. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election apharman, publication of final photo electoral roll aputhak si jasemet pherangke amei along than padopon. Anparta Election Commission of Assam pen atoi kipi ateng si pini labangso asai dengponlo puta alangli Anup Kumar Brahma ACS Additional DC ahin pen jaipon. Lapen Bokajan Legislative Assembly kaparlo long throksi a constituency along polling station kimi kepabat pon ta do pusi alangli ahin pen thanponthu. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi, Malong News. আচলতে ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনালোকে ইয়াত আহি পেলাই আমাৰ যোনটো গভমেণ্টৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে আজি একচুৱেলি আমাৰ last date of publication of draft publication আছিলে, তাৰ ভিত্তিতে আপোনালোকক ইয়াতে মাতা হৈছে। আৰু আমাৰ as per Election Commission of Assam যোনটো আমাক ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিছিলে ড্ৰাফ্ট পাব্লিকেশ্যনৰ কাৰণে, আজিৰ ডেটটো আছিলে 25 তাৰিখ, আজি লাষ্ট ডেট আছিলে। সেইমতে আমি যিমানখিনি claim and objection আছিলে ভোটাৰ্ছবিলাকক, সেইটো আমি 11 মাৰ্চলৈকে লৈছিলোঁ। তাৰ পাছতে আমি ডিছপ'জ কৰিছোঁ, এইটো শেষ কৰিছোঁ ক্লেইম এণ্ড অবজেকশ্যনটো 21/3/2022লৈকে। আৰু আজি হ'ল আমাৰ ফাইনেল পাব্লিকেশ্যন। তো ফাইনেল পাব্লিকেশ্যনৰ কাৰণে আমি গোটেইবোৰ বস্তুবিলাক প্ৰক্ৰিয়াৰ মাধ্যমেৰে শেষ কৰিলোঁ। শেষ কৰি পেলাই আমাৰ টোটেল ইয়াতে আমাৰ বোকাজান যোনটো ডিষ্ট্ৰিক্ট LAC আছে, তাতে আমাৰ টোটেল সাতখন আছে MAC constituency. ফাৰ্ষ্টতে আহিব আমাৰ 17 নম্বৰ শচীন টেণ্ডা, সেইটো আছে। তাতে আমাৰ টোটেল ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ আছিলে 23। তো তাতে কোনো ধৰণৰ সলনি হোৱা নাই, 23 আছে। আৰু ছেকেণ্ডত আহিব আমাৰ 21 বৰজান MAC constituency, তাতে আছিলে আমাৰ টোটেল ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ 47 আছিলে। 47ৰ ভিতৰত আমাৰ তাতে সাতখন বাঢ়িছে, সাতখন বাঢ়ি পেলাই আমি পালোঁ টোটেল 54। ঠিক এনেদৰে 22 নম্বৰ সৰুপথাৰ MAC constituency, তাতে আছিলে আমাৰ আগতে ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ আছিলে নখন আছিলে, তাৰ ভিতৰতে আমাৰ তাতে বাঢ়িলে আমাৰ তিনিখন বাঢ়িলে, তিনিখন বাঢ়াৰ পাছত আমাৰ আহিলে 12খন হ'ল এতিয়া আমাৰ টোটেল সৰুপথাৰ। আৰু 23 বোকাজান MAC constituency, তাতে আছিলে আগতে আছিলে 34 ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ আছিলে, এতিয়া আমাৰ তাতে বাঢ়িছে 12খন। তো 12খন বাঢ়াৰ পাছতে আমি পালোঁ ইয়াতে গোটেই টোটেল ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ 46 হ'লে। ঠিক এনেধৰণৰ 24 দেওপানী যোনটো MAC constituency আছিলে, আগতে আমাৰ তাতে আছিলে ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ আছিলে 27খন আছিলে, তাৰ ভিতৰতে আমাৰ বাঢ়িলে পাঁচখন। পাঁচখন বাঢ়াৰ পাছত আমাৰ ইয়াতে হ'লে 32 নম্বৰ ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ। ঠিক এনেধৰণৰ 25 নম্বৰ নিলিপ MAC যোনটো কনষ্টিটুৱেঞ্চি আছিলে, সেই তাতে আছিলে, আগতে আছিলে আমাৰ 22খন আছিলে ভোটগ্ৰহণ কেন্দ্ৰ, এতিয়া আমাৰ বাঢ়ি পাঁচখন বাঢ়িছে। পাঁচখন বাঢ়াৰ পাছতে আমাৰ হ'ল ইয়াতে 27টা, 27 নম্বৰ্ছ। ঠিক এনেধৰণৰ 26 দুৱাৰ বাগৰি যোনটো MAC constituency আছিলে, তাতে আছিলে আগতে 20খন আছিলে, তাৰ 20খনৰ পৰা আমাৰ তিনিখন বাঢ়িছে, তিনিখন বাঢ়াৰ পাছত আমাৰ 23 হৈ গ'ল। তো আমাৰ গোট মিলা গোটেইবোৰ একগোট হৈ পেলাই আমাৰ টোটেল এতিয়া যোনটো MAC constituency Chokihola Police Station kaparlo Longkoi Ronghang amekar Karlitang Bhim Ronghang lapen Bina Teronpi atum asopo akleng Robert Ronghang pu inut abangphu Aguni Terangpi pu asarpimar aphan katpon rapjoi pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. Kedamtang rui thom bak aphrang pen Chokihola Longkoi Ronghang arong along inut asarmar Robert Ronghang pu abangphu inut Aguni Terangpi pu asarpimar aphan katpon rapjoi pusi hur pachosai alam keklang. Lapu Robert Ronghang achor Kungri Teronpi ahin pen Apenan nahok le do sitame hem chevang serak nangpo lapen madu le theklong sita birta nangpivek tha pusi kachiningri padopon. Sarpimar aphan kekatpon rapjoi abangphu asomar banghini do puta pherangke athengno nangpachinidun. Lapen lapu Aguni Terangpi sitame apenan kedotang abangphi lo. Lapu kekatdunjoi asarpimar sitame asomar banghini do. Lapen la kekat rapjoi pupu ahem atum sita la banghini aphan madu le theklong sita kepachini aphan kachiningri padopon, lasi madu le theklong sita 9864798234 labangso aphone number along birta kepiji aphansi chiningri padopon. Neli Terangpi, dak nangkele ke Chokihola. Neli rong amen ke Longkoi Ronghang. Dak neli hem asor sitame, loma Honibar arni nerlo pen sitame. Bird plot mat anke alangli sitame pini arni an. Lamjin ini. Pini an sitame vangvedetlo lapen phone sitame chingki longle nelitum, lasi nanglitum kadokave aphan sitame, alanglitum aphan theklong pulote nangpachini-ik tha lapen neli osomar sitame banghini lahei henlo. Hala nangli hem asor amen bai kopulo ante? Neli hem asor amen ke Robert Ronghang. Nanglitum kedamtang lapuson chibhong pasai paso lapuson do ma? Do mane asap asuk ke do he, sita kat meme alam ke kali. Kopi pen koson pen ne chinidundedetlo la. Kopi alam pusi lapuson chibhong sai titi la? Alam ke lapu henlo mane alang sitame kam keklem pini ne lahei sitame aning hangthe. Lasi lahei aphuthak neli parelo pute alang abang mane aning kehak sona system anver ana kechipu ke akaprek ke thangta ave. Lasi alangli sitame pini bang arloso pen alam dosai pu jasi arjulonglo. Lasi alangliphan chiridunnoi pusi kadokave atum aphan pulo. Lasi pachiridun toilo lapen pini arni an sitame hem vangvedetlo. Lapen phone sitame chelongle lapen konat tong kedo ne nelitum kadokave sitame chinine. Lapen nelitum purial sitame chiri-olo. Sita longledetlo kadokave sitame khobor kuri laplo. Ante lapuson kachingkidun, lapuson laso arloso pen kachingki penang an arjuding lapuson dolo ma? Bang nangchethan ne ajirdinglo pu pon sitame nelitum ke thangnat ta agom ta longdunde. La hem pen bar plot aphi ansi chini ronglo. Anke non abang ke puthot hem chevang thunon pu jalo bo? Non abang ke kadokave aphan sitame nanglitum aphan chiningridunlo alang. Terepo niphai 25 arni Dongmukak arongsopi Longkam Teron Auditorium Hall along Dongmukak Press Club ningkan 17 kepleng amahang kethek arni ketalon ponpedo. Bangso amei along Dongmukak Press Club ameiphu Khorsing Rongphar pensi mei charipon. Lasonsi Dongmukak Press Club akongchun bang Semsing Ingti pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso amei along Dongmukak ahavar malom apherangke atum aphan puthot Dongmukak Press Club along bangphu ponthu. Labangso aphi pherangke atum keklem kedam nangji aputhak ason chingki chethan ponpedo pon. Dongmukak pen Danielson Timung, Malong News. India sorkar atum pen keduk kelak atum sitame akejoi pen sang longpon nangji pu mathasi pipon bomlo. Lasonsi puthot kelongthu nangji pura renew ponthuji aphan arong arong damsi selam pon nangbomlo. Lason thakthaksi Chinthong constituency arlo Long-e Longbui, Masereng, Lumarchi arat atum sitame network kedo adim an dam nang pensi pini arni rat atum puthot selamdun thu nanglo pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Vothatlangso pen Khorsing Teron, Malong News. Nangli konat pen lo ni rang, eh? Nangli men ke ante koson ne? Kejak Beypi. Nangli dak kevang kopi akam iklo? Kevang ration card bahasi nangkehungdunlo. Dak kabonai aphan si nangbor-idunlo. Ante pulo dak an vang nangkok ke? Net kave ajoinelo. Net avedet apotsi net kedo alimsi kevanglo jo. Net kedo adimsi vang kedo, kebit angbong seta net kedo adimsi keber po amatsi dak bit angbong ta nangke-idunlo, nangkehungdunlo neli ke. Ante dak kopi a-constituency lo kapuri ke ne? Chinthong constituency. Chinthong. Ante non dak net ave pulo hedi, lasi nanglitum hanglo ma rat pen sitame? Hanglo, net ta, seta nangli bom ta. Nangli dak keklem ahemphu iklo ma nangli? Neli kali ho, neli mane dealer along, Sono Sing Hanse a-dealer alongsi neli mane kerapdun. Ante nanglitum dak ni ko-an lo klem tangka? Dak nelitum pini pen ni pho akdolo ladak klembom, net ta ave sitame bor-i ponbomlo, lasonsi klem ponbomlo neli ta. Arong ko-an lo ante ketang ketang ke non nanglitum keklem? Arong abang non abang vek thedetlo. Do-an sita ladak rong 15 arat do, rong 15 arat komat ma, badu sita vang sitame ladak klembomlo, un-an ke klem ponbomlo, lasonsi nelitum ta akam avarsai sitame klem ponbomlo. Ante dak net ave aphuthak nangtum dak rat pen pine nanglitum aphan nangkipu mate complain ason do ma nanglitum aphan? Complain, non amat ke complain avelang, sitame nelitum keklem atum abang ta ekdom osubidha lo, kecho kedo punoi sita, lusini kedo sitame lang sita ahut pen phurthedet ta dokoklo. Lason kedo arni kechingtang lapen kedo kethak avarsai ta sung krung asonsi nelitum ta chetheklonglo. Tame rat atum ta sungpik ansi chokemojo asonsi nelitum ta nang